Hayeng April gi tang kun gamanga gi ahing nongyai dagi houduna Imphal Yairipok lambi matam kaktana thingba houragani haina All Kong Barot United Club Organization ge Lenin Hero na fongdokre. Wafam asi hauji hosek Imphal Yairipok lambi ge oriba fibam asi ge matangda Kongba Khetri lekai da leiba the Youth Guidance Club ta pangthokiba paumi gi mifam amada fongdokibani. Mahakna makata na hai Imphal Yairipok lambi ashi fibam tina chadaba maramna sembinaba Chief Minister yauna mari leinaba kayada aiba che pisin kiba leire. Adumapo ngasi fawba thabak oina onthoraktaba haibase Imphal Yairipok lambi ge mataida tariba miyamgi oina laibak thibani. Lambi asi fibam chadaba maramna lambi asida asokapan kaya ama thokibasu leire. Asigumba kaya asi thoktanaba mari leinaba lengakna achuba matamda lambi asi semgadabani. Karigumba haijariba wafam sing asi thawoidaba thoklabadi Imphal Yairipok lambige nak yeta tariba miyoi kayagi oiba apunba tongan ba khongjang kaya changsingani haina mahakna makha takhe. Ngasi bobuda kaigumba mata positive response pirakdaba duga ngasi ekoi irinbung PSK OC ekoi OC saimna sinbiraga akoi Imphal district ki division ki e hobiraga akoi kaigumba solve tobo yananaba ma sinbi masig damakta akoi irinbung PSK OC so akoi haningai litana kharba phongdoksari loinana laiba akoi ki concern e Imphal isna su solve tobo si akoi matam tharaga kaigumba khara khanna ba kaigumba khara tungda mu semba yanan bagi mongda khana nina si haibagi mongdo ina thabani na madudi akoi mangda hanjan na akoi hai khrabada ngasi boba dumaina khana bagi matam oina amuk biyo haibani na modo koi akru kona yaba ngamjaroi madina yata taiba praja sing na madu yaba ngamjaroi mar maduna hayeng dagi akoi lambi asi matam kaktana thingjan jaragani athuboda amuka hena kanba khongjang changchal laptri ngaida mari leinaba department authority singna haiba lambi si am thuna matam ko chunaba thakta sembiyo haina koi All Kong Barot United Club Organization akurgo gi maike madi nak yata taiba praja pun maki mo chinjaraga ina mayang phumda press media gi kutang nolung singjari